истиэхпит баҕарабыт диэбитэ. Бүгүн манна Антон сэһэнин истэ кэллилэр бу Дьокуускай куоракка идэни хайыннары институт үөрэҕи түптэн онно уонча учуутал хатылын уонна төрүт культуратын учууталлара кэлиэхтэрэ. Кинилэр эрдэттэн элиппиттэрэ, эмиэ Антоний Александрович Уонна бу манна туох диэн общественнай түмсүү баар, ааттарын пока толкуйдуу иликтэр. Бу киһи духовнай өйүн-санаатын сайыннарыга диэн үлэлиир түмсүү баар. Салайааччыта Надежда Егоровна олорор. Эн дьоннорун кэллэр бытаах Уонна тут сыыйа кэпсэтии күнүнэн кинилэр ханныктар кытта билсиэхпит уонна бүгүн биһи Анатолий Николаевичтан төһөккө баҕарабыт бу үгэс сыллааҕы эргиэнинэн диэммит ыйдар туһаайыыларынан уопсай кэпсэккэ уонна холобура хассын биһиги бу күнгэ хаан ыйыгар анааммыт тэрээһин таарыгынабыт хэтте намыһын кулаҕыттан кэллэ кэлэн түһэн уонна бу ый холобура бэйэбит бу тэрээһин сүрүннээн Уопсайынан сүрүннээн ити бэсэтиинэн ыйдар Уонна хатык баҕаһына диэххэһин. Кэлэ сылдьып биэһэ улуус суолун сылайда. Онно түстээн түстээн тоҕо эрэ Хаалыаҕын хаҥа дьон баар. Бастатан туран, ити духовность диэн өйдөбүлгэ кыратык тохтуутуһун уонна онтон дьэ аҕалаан уһук бүтэһигэр ити бу аанынан бириэмэлэппитин курдук биһиги Сэтинньини кэпсэтэ иликпит, ахсынньыбытын кэпсэтэ иликпит, тохсунньубутун кыратык саҕалыырын буолуо, ол ыйдар ис хоһоонун кэпсиэҕэ, ол бүтэһиккэ. Урбаанньыттан бастатан туран билигин киһи барыта духовность да духовность буолла, урут буолла ити духовнулаах этэ, ааспыт үйэҕэ улаханнык турбат этэ, идеология тылата политиканнан киһини олордоһо барар этэ. Билигин Дьэ бу 21 үйэ биир уратыта духовность ылатаһа халы өйдөбүлүгэр киһи бэйэтин тыынын хайдах гынан бу халайарый, хайдах гынан маны туохха сиэргэ-майгыга, өйгө-санааҕа кубулутарый диэн ол сүрдээх ытык туттар. Бааспыт үйэлэргэ наар эти-хааны хайыннарыы турбут буоллаҕына, били быччыҥы диэбит курдук уонна үчүгэйдик аһыыргар силлии диэбит курдук, ол билигин муодата ааста. Онон буоллаҕына дьон биири өйдөөтө, киһи аҥаардас бу этин-хаанын имэҥинэн эрэ ону эрэ астыннарарга олорор буолбатах, өссө тыын диэн баар эбит киһиэхэ хаамай улахана. Бу биһи күннэтэ эҕирийэ сылдьар эниэргиэтин, ону биһиги хайдах гына хатаан халайарга үөрэниэхтээхпит. Биир уратыта бу сүүрбэ биирис үйэ уратыта ол өптөр. Тыыны. Ону буоллата духовность симптома туох диэн ааттыыбытый диэнгэ төбө төбөтө хынньааччы туох да сүрдээх элбэх сахаҕа. Ону мин этиэхпин баҕарабын биһиэхэ былыр иһин тутта сылдьыбыттар ол тыынньа диэн тыл баар. Элбэх тыынньалаах, ол аата бу төрүөҕэ курдук эрээри бу оҕолорун тыынын харыстаан ону улаатыннарар хатыыр киһини элбэх тыынньалаах диэн этэллэр этэ. Онон биһиги холобура духовность диэн тылбытыгар бүгүн биһиги тыын диэнтэн таһааран тыынньа диэн өйдөбүлү тилиннэрэн туттуохпутун сөп буолла дии саныыбын. Тыынньа, тыынньа диэн. Киһи бэйэтин илдьэ сылдьар бу тыына ол киниэхэ сиэр-майгы, өй-санаа, билии-көрүү, эҥин араас туспа үнүстүрүмүөннэргэ кубулуйар. Кут-сүр буолар, өп Ол онтукабытын биһиги холобура бу мин кэлиҥҥи кэмҥэ ханыыбын ол тыынньа диэн ааттыахха сөбөбүт уонна бу саха тыынньата, нуучча тыынньата диэн тус туһунаннар норуоттар өйдөбүллэрэ. Аны туран биһиги хайдах эрэ бэйэбит бэйэбитин билбэппититтэн буолуо чэҥкир бу туораны батаһыннаран үтүктэн ону хаҥарарга дьулуһа сатыыбыт. Бэлэми үтүктэр сүрдээх чэпчэки курдук, онтон норуот бэйэтин тыынын бэйэтэ ииппэт. Үтүкпэт буоллаҕына, атын дьон тыынын батыһар ону кырдьар. Ити хаамай бүгүҥҥү күҥҥэ итини өйдүөххэ наада. Биһиги тугу көрбүппүтүн ону үтүктэн, ону хахатыппыта буолан хаҥаран, дьоно итии тыыныы. Аны туран билигин этэллэр, биир улахан туох турда, кыһалҕа турда аан дойду үрдүнэн толкуйдуур норуот, толкуйдуур киһи аҕыйаан хаалла диир. Бу кытык Киһи уруйбутун ону үтүктэн хаҥарар уонна бэйэм киэһэ киэһэн Киниэхэ буолбатах, бэйэтэ оҥорон таһаарбатах. Ол иһин буну биһиги бүгүн холобура бу төбөбүтүн, өйбүтэ-санаабытын, тыыммытын ииппэт буолбуппут онно көстөр. Бүгүн холобура олоҥхо оҥорор киһи уох. Биһи үс сүүстэн тахха олоҥхолоох норуоппут аан дойдуга оннук суох. Эпти. Аан бу аан дойду айыллыытыттан саҕалаан былыргы хаха бу үөрэҕэ суох. Этэбит махакаарыга кавычкаҕа диэхпитин сөп. Биһиги кинилэрдээх акаарыбыт. Бэлэми, бэлэм билиини ылан сүһэн ол онтукабытын өйдөөх курдук сананабыт. Бэйэбит толкуйдаахпыт туохпут да ол. Бу өйдөөн көрбүппүт. Иччитэх эбиппит. Ити билигин кинигэни бүтүн үтү сабаҥҥастартан биһи айахпытын атамман туран хаалар дьоммут. Бэйэбит тугу толкуйдуур кыахпыт суох. Ити иэдээнэ түһүтэ. Ол иһин буоллаҕына бүгүн дьэ бу бэйэ өйүн санаатын ырытыыта бу кэлиҥҥи бу тоҕуһуону сыллардаттан ити хаҕаламмыт 89-тан дьэ ол аһаҕастык Бу норуот өйө-санаата баар эбит, маны үөрэтиэххэ, маны чинчийиэххэ баар этэ диэн. Аны урукку өттүгэр ити суруйуулары ылан көрдөххө, сэбиэскэй кэмнээҕигэ ол барыта куһаҕан буолбатах этэ, иһин онон-манан кыбыта сатыыллар этэ эрээри, били бүгүҥҥү бара турар олох хаамыытыгар үтүрүттэрэн кыайан арыллыбат этэ ити ити өй-санаа. Тоҕуһуону сыллардарга тоҕуһуон бииргэ этэ тоҕуһуон иккигэ дөрө дьэ тибиһэ радиоҕа тахсан хаһыакка тахсан ону маны син кыралаах уруйар буолбуппут дьиэлэр тиийбиппэр ийэм ийэм эмээхтин буола туран хайда эрэ иэдэс биэрэ көрүстэ онтон олорон чэйдии олорон бурдук көрөн дьэ ити эн ону маны мээнэ хаҥараҕыт Итинтигэҕитин ити хаҥараргытын урут дьон ботугураһан, өссө ол туохтуур киһилэригэр этэн хаҥарар буолаллар. Ити кут-сүр диигэ тону-маны тоҕо мээнэ хаҥараҕын, туохха тылга эриллээйэххин диэтэ. Ол куттаныахтарыгар диэри лаппа улаханнык дьарыйбыттар эбит диэбит ону кэлин өйдүүр буолла. Оччолорго хин эдэрчи соҕус курдук буолан хасса хуа хаҥарыллар иҥэриллэр этэ. Онтон ол кинилэргэ букатын бобуулаах диэн. Бүгүн ити биһи кэпси өйдүү сатыыбыт. Иччи диэн тугуй, кут-сүр диэн тугуй, айыылар диэн тугуй, ол айыы уола диэн тугуй игин диэн. Онтукабыт биһи норуоппут билиитэ огурдук туохтанан хаалбыт. Хайдах диэххэ тоҥон хаалбыт. Тоҥон хаалбыт. Ону бүгүн дьэ биһиги ириэрэ сатыыбыт. Ириэрэн, сөргүтэн, хос көбүтэн, бахайдаҕый диэн. Биллэн турар ол аҕыйах сыл иһинэн өрө көбөн тахсыбата буолуо, сүрдээх бириэмэ наада, дьон уларыйыан наада, дьон өйө санаата. Оччоҕуна эрэ туора тахсыан сөп. Аны туран дьэ, мин эһигиттэн этиэм этэ, маннык ити киирии ити тыл быһыытынан эһигини эрчийэн маннык толкуйдата түһээри гынабын. Хас биирдии норуот бэйэтэ сүрдээх улахан күүстээх санаалаах буолар. Эһиги эһигиттэн ыйытабын, эмиэ оҕолору ити үөрэтэбин уонна куруутан ыйытабын. Оҕолор күүстээх санаа, улахан санаа диэн тугуй диэн. Хас биирдии норуот сүрдээх улахан санаалаах, күүстээх санаалаах. Ол күүстээх санааҕыт тугуй? Стержень буолла. Э? Стерженим буолла. Ол стержень туохха олоҕурар? Ис ис санаатыгар. Ис итэҕэлигэр. Э? Көрүүтүгэр, ис итэҕэлигэр. Итэҕэлигэр дии. Ол итэҕэл диэн очоона кыра оҕо курдук хатыллан тылгар иириллэн иһин. Очо итэҕэл диэн. Холобура ити итэҕэлэ суох киһи итэҕэлэ суох киһи диирбит атеист диибит. Мин саныырбар ити киһи наһаа улахан итэҕэллээх ата. Иһиллээҕэ ол итэҕэйбэппин диир, итэҕэлэ кини ону итэҕэлэ. Кинини этин сүүн өлөр да хайа биир санаата ону ааһан Ити аны туран дьэ курдук, оччоҕуна арыый даҕаны судургутутан курдук ыйытабын. Бүгүҥҥү күн диэн эһэ хайда өйдүүбүт? Бүгүҥҥү күн. Турдан. Эмиэ олоҕун ыйытыы. Били өйдөтөөрү гыннахпына, кыайан өйдөөбөтүлэр диэтэхпинэ, өссө тугун курдук эбии ити ыйытыы түгэр ыйытыыны түһэрэ турар. Бүгүҥҥү күн диэн эһэ хайда өйдүүбүт. Урукку киһи ханыыра уонна билиҥҥи киһи итиннэ сыһыана тус-туһунан. Мин бүгүҥҥүм диэн. Э? Бүгүн бүгүн диэн. Бүгүҥҥү. Бүгүн. Э? Оны болларына кэлэн бар тэтэрээти умнан аасык буолар. Хайа тугу? Э, холбоо касыппын дии. Ото бүгүн диэн тугу дии. Ото бүгүн диэн бу дии. Остолун Эн бүгүн манна уоххун дии. Бүгүн диэн ол аата харс бэҕэһээҥҥини харсыҥҥа илдьэ сатаата. Бэҕэһээҥҥини сарсыҥҥа оҥоро сатаата. Ол сыалым-соругум ол. Эн бээһээ бэҕэһээҥҥин хаалларан ааспыккын, уже уһуоххун. Эн онно үлэлээри кэлиэхтээх. Харсын эмиэ диэм этэ диэҥҥин диэн. Онон буоллаҕына, холобура биһи курдук ылар буоллахпытына, күүстээх санаа, улахан санаа диэн кэлэр кэми толкуйдаахпыт. Кэлэр кэми толкуйдаах. Мен харсыҥҥылаахпын диэн. Харсыҥҥыта суох киһи аһаан киирэн барар. Иһэн аһаа. Ону маны куһаҕаны оҥорор, иннин-кэннин ааҕынан уоттанан көрбөт. Онон буола биһиэхэ бу биһиги олохпутугар харсыҥҥыны санааһын үрдээх түһэн кэлэр кэм туһунан мин диэхпинэн уураллар. Бу хайдах хибилигин хайдах ылбык ылбык киһити. Хептү. Аны тура хаамай дьиктитэ бар Урут биһиги өбүгэлэрбит бу оҕону иитэллэригэр мэх дииргэ үөрэтэллэр этэ. Аҕал диэн буолта. Билигин киһи этиттэн түһээт ытыһын тоһуйбутунан ылардаах айдьар киһиттэн барытыттан. Тоҕо эрэ мэ диэн тугу да кыра оҕону хаҥаты хааман эрдэҕинэ бэссэргэ үөрэтэллэр. Анаан миинээр ытаабыта буолуо. Я бэссиир көрөллө ону буолар биэрбэт ону химми бэриһиннэрэн кэлэллэр. Мэ дэтэн үллэһиннэрэ киһи биэриэхтээх бу олоххо ылаары кэлбэтэҕэ. Ити сүрүн принциптэр биһиэнэ барыта айдьанан тураллар. Оҕону иитиигэ ити иитии диэн аны сүрдээх урукку баҕайытык саныыллар, ол санааһын туохха сытар. Билигин физиканы, химияны биэрдэхпинэ, ону билэр буолла да бу киһи киһи буолар диэн. Киһи физиканнан, химиянан киһи буолбат. Хайдах даҕаны. Ол эбэтэр биир кинигэни аахпытынан сүрдээх уустук механизм. Холобура, былыргы Египеккэ этэллэринэн киһи тоҕус тутуллаах диэн. Тоҕус араас, ол аата сиэрэ, майгыта, кута, сүрэ, туох да сүрдээх элбэх чараас эйгэлэртэн. Ол эйгэбит бүгүн биһиэхэ холобура төһөтө баар? Баар. Бэйэҕитин ааҕан көрүҥ туох баар эһиэхэ. Эһиги тутуһар майгыгыт, эһиги тутуһар санааҕыт, бу миэнэ бу мин тугум диэн, сөптө. Мин манныкпын диэн. Эбэтэр буоллаҕына эһиги туоххут билиигит, арааран курдук ары ары наардаан бэйэҕитин үллэрэн ары көрбүккүт хас араҥалааххыт искитигэр. Бу илиигититтэн атаххытыттан ураты өссө тыыннаргыт хас тоҕус араҥаҕа былыр араараллар. Ол иһин саха буолла этэр тоҕус халлаан баар. Тоҕус таһымнаан киһи тыынын иитэрэ баар. Тоҕус таһымы. Девятиуровневое сознание диибит бүгүн. Ити худургутутан быһаарабыт сөп. Дьан туран ити оччотугар биһиги кэлиэҕиҥ бу Саха өскөтө күүстээх санаата, улахан санаата тугуй диэн. Тугуй? Оны хайдах ааттыыр ити? Конкретно биллэр. Олоҥхо үрдээх элбэхтик этиллэр. Улахан санаа, күүстээх санаа. Холобура нуучча норуота этэр, биһи курдук аан дойдуга сэрииһит суох диир. Барыларын үттэ өйнөн иһэр. Кини күүстээх санаа. Ол иһин буоллаҕына, бу нуучча өйүгэр санаатыгар военнай тутул туох да үрдээх маны олоро сылдьар төбөтүгэр. Оҕотуттан кыратыттан улаханыгар тиийэ бар. Онтон еврейдэр холобура эмиэ күүстээх санаалаахтар. Кинилэр этэллэр, биһигини аан дойду норуоттарыттан таҥара биһигини эрэ талан ылбыта. Мы Богом избранный народ диэн. Онтукаларын ол ону ханааннар кинилэр туох да үрдээх улахан күүстээх санаалаах бэйэлэрин. Ол курдук норуот-норуот тус туһунан бэйэтэ санаалаах. Бу аан дойдуга айыллан кэлбитигэр бу. туора тутуһардаах халбаҥнаабат. Ол биһиэхэ тугуй дьэ? Эһигиттэн ыйытар. Холобура ону билбэккэ туран кэпсэтэн туһа Хаамый төрдүн көрбөккө тугу наада бытаххай булатаах просто мелочь. Мелочи жизни. Дьэ чоҕуна курдук. Билигин манна билэр дьон хаҥарыма билэр дьоннор баалар хаҥата оҕолорун баһаҥа дьону мускуйаары итибит токкуйдатар быһыыбыт. Билин эһи бу ханна олоробут? Арчы диэтигэр өссө билэр дьон хаҥарыма. Бу ататтары мускуйар. Сүрүннүү сиргэ олоробут. Итэҕэли сүрүннүү сиргэ. Аа, итэҕэли сүрүннүү сиргэ кэлэн олоробут дииллэр. Ити Хорохто Дьокуускай куоракка олоробут, сорохто сир шаарыгар олоробут диэхтэр. Үчүгэй. Оттон былыргы хаха буоллаҕына алааска олорор киһитэ орто туруу дойдуга олоробут. Үөһээ дойду баар, аллараа дойду баар, мин ортотугар олоробун диир. Сүрдээх Ити олоҥхо туга, орто туруу. Орто туруу киһитэбин диэн. Бу кырдык хараҥа урукку холобура үөһээ дойдуну кэлэр кэм, анараа дойдуну урукку кэм, орто дойду бүгүҥҥү кэм. Ити үс временной категорияҕа үлэрдэххэ инник туохтаххан кэлэр. Орто дойду буолуо. Яны туран Халгы иккис ыйытыыта это хаамай худургута боростуойа. Ханна олороҕун диэн, орто дойдуга олоробун диэн. Онтон иккиэн кимтэн кииннээх, хантан хааннаах киһи бу орто дойдуга кэлэн сылдьаҕын дии. Ыйытабын. Эппиэттээх. Ити олоҥхо туохтара. Олоҥхо өйдөбүлэ. Ол иһин былыргы киһи үрдээх улахан күүстээх анаалаах. Букатын хаалдылар. Ханна да олор орто дойдуга сылдьабын диир. Дьэ, иккис туга буурдук эрэйдээмин Көхсүттэн көнтөстөөх күн уһун киһитэ нарҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕабын диир. Бу орто туруу дойдуга биһигини үөһэттэн түһэрбиттэр. Үөһэттэн кэлбиппит. Хантан эбисиэнэттэн кимтэн үөскээбитим диэбэт. Аны туран дьэ ол бу көхсүттэн көнтөстөөх күн ууһар аһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа орто туруу дойдуга туох инаара кэлбитэ, хантан кэлбитэ, туох кыһалҕаттан кэлбитэй диэҥҥэ эмиэ эппиэтин биэрэр. Ол аата саха бэйэтин аан дойду айыллыаҕыттан ыла баар курдук төрүттээн уустаан өйдүүр бэйэтин. Дьэ, хантан кэлбиттэр орто туруу дойду? Туох гынаары кэлбиттэр? Туох кыһалҕа уонна кинилэри күһэйбитий? Ону киһи аймаҕы 35 биис ууһа диэн ааттыыр. 35 биис киһи аймаҕа бүтүннүүтүн бэйэтин эрэ этиммэт. Дьэ, туох гынаары кэлбиттэрий? Туох кыһалҕа үөскээн? Сирдээҕи миссия. Сирдээҕи миссия. Сирдээҕи миссия, миссиялар, киһи аймах миссия дии. Кини эмиэ инньэ диир. Улахан хорудахтаах, ыаллаах хоруктаах үөһэттэн биһигини орто туруу дойдуга киллэрбиттэрэ диэн. Олоҥхо туга ол наар ону этэн таххар, ханатан таххар. Миссияҕын хана орто туруу дойдуга эһи тугу гынаары кэлбиккитий? Бу охсу бу хырдах хараҥа ыккардыга охсуһуутугар кини туора хоруктаах кэлэн олорор. Мээнэ таах аһаары иһийэри ыһаары тоҕоору ыллаары туойаары эрэ кэлбит буолбат. Туох наар кэлбит? Ньаадьа чоона иннэ тохтуохха иһийди. Хаамай улахан ханаатыгар. Ити күүстээх ханаатыгар. Кини Бу аан дойду аан бастакы туругун этэллэр эбит туох диэн. Бүтэй чуумпа этэ диэн. Бүтэй чуумпу турбута диэн. Ону холобура изначально хаос иһин дииллэр, орохто европейскай та хаха буолла ону букатын бүтэй чуумпу. Бүтээх чуумпу нуурах чуумпа этэ диэн. Ол туран-туран баран эмискэ өлбөт үөстээх, тохтубат хааннаах, бытарыйбат эттээх сүдү күүстэр охсуһууларын түмүгэр бу чуумпу үрэллэн хаалбыт этин, икки аҥы арахсыбыт этин. Үөһэ таххыбыта һырдык буолбут, алларата хараҥа буолан хаалбыт этин. Ол иһин буоллаҕына ол үөһэ таххыбыттар, ол һырдык өттө хайдах гынан бу мантыкабытын төттөрү чөлүгэр түһэрэбитий? Бу абсолютный покой диэххэ сөп. Ону, ону хайдах гынан оҥоробутуй? Толкуйдаан-толкуйдаан баран бэйэлэрин күлүктэрин түһэрэн, ол ону икки арахсан хаалбыты холбообуттара, ол холбообуттар, ол холбообут туохтара орто, орто диэн ааттан, серединный диэн, бороҥ дойду, орто бороҥ дойду диэн курдук ааттанар. Ол онтукаларын буоллаҕына, ол оҥорон бараннар ити түөт эйгэни, уоту, буору, салгыны, ууну киллэрэн бараннар материальнай эйгэ курдук икки өттө көстүбэт, көрдүбэ да көстүбэт, биһи көрбөх хараҥабыт баар, биһи көрбөт сырдыкпыт баар. Бу, бу орто туруу дойдуга. Орто туруу дойду диэн наша вселенная курдук эмиэ өйдүөххэ сөп. Ол ону оҥорон бараннар буоллаҕына бэйэлэрин күлүктэрин 35 иччини түһэрэллэр. Ол орто туруу дойдуга ол киллэрэн бараннар этэллэр бу орто туруу дойдуну оҥоруҥ, үүннэриҥ, оччоҕуна бу сырдаан бүтүннүүтү биир кэлим урукку туохпутугар бастакы улуу чуумпуну оҥоруохпут диэн. Улуу чуумпуга дьулуһуу аан дойдуга бүтүннүүтүгэр баар. Холобура это буддизмҥа нирвананы этиэхпитин сөп. Покой. Киһи туохтуу оһохтоох, бу олоххо ыгылыйа оһохтоох. Ыгылыйымаҥ, ыксаамаҥ, ол иһин этэллэр туох диэн, мээнэ тугу мээнэ хаҥарымаҥ, ону-маны халгына хамнатымаҥ диэн. Былыр-былыргаттан этэллэр, һэрэтэллэр. Киһи өллөҕүнэ да киһи тыаһыахтаах. Киһи мээнэ обугатын холку буолуохтаах, чуумпу буолуохтаах. Чуумпуну дииллэр. Бүгүн холобура биһиги ол өйбүт-санаабыт ити майгыбыт сүрдээҕин айгыраан турар. Аан дойду үрдүнэн. Дьон кыраттан да айманар. Буолуо да буолуохха, холобура билигин ол киһи олоҕун хаччы баһаарар курдук хаччыгын таҥара оҥостууга кэлэн хаалбыт. Уһук бүтэйик. Киһи киһини сыаналаабат, кини хаччылаах буола киһи хаччыта суох буола вообще туохха да ни во что не ставишься. Ити улахан туохтар этэллэр. Онон дьэ ол 35 иччи орто туруу дойдуга киирэллэр. Уот иччитэ, буор иччитэ, уу иччитэ, иччилэр диэн айыылар сирдээҕи күлүктэр. Сирдээҕи күлүктэр. Аны туран, дьэ бу иччи диэни баар кэлин кэпсиэм, ити бэйэтин иһигэр иччи үс туохтан турар. Кэп диэн баар. Ол аата кээмэйдэммит дьиҥ төһөтө эрэ. Уонна буолла кут диэн баар, уонна сүр диэн. Иччи бу үс элимиэни илдьэ сылдьар. Кэби, куту, сүрү. Ол олор киирэннэр дьэ бу орто туруу дойдуну үүннэрэ сатыы олороллор диэн былыргаттан этэллэр. Онон бүгүҥҥү күн хаһаайыннара орто туруу дойду хаһаайыннара иччилэр буолбуттар. Үөһээ дойду хаһаайыннара айыылар буолбуттар. Анараа дойду урукку кэм киэнигэр үчүгэйдээх да куһаҕанна, онно таҥаралы үчүгэйэ таҥара, куһаҕана абааһы буолан сылдьар диэн этэллэр. Аны туран киһи куһаҕаны үөтэн, куһаҕаны үөтаран бардаҕына аннараттан анараа сытар абааһылар үөрдэхтэринэ, үөрэн-көтөн биһигини хайҕаатылар, биһигини аҕыннылар диэтэхтэринэ, манна үөр диэн үөскүүр. Оһуобай энергетика. Куһаҕаны абааһы манна суох дьиҥэр биһи олохпутун. Биһиги куһаҕаны көбүтэн ол ол оһуобай энергетиканы үөскэтэн таһаарабыт. Ынараттан ыҥыран ылабыт. Кинилэр илэ кэлбэттэр. Ол иһин буоллаҕына бу үөр үөр үөскээһини холобура ити бииринэн урукку куһаҕаны ахтыллыа суоҕа ахтар буоллахпытына биһиэхэ өйбүтүгэр санаабыт уһуктан кэл. Үрдээҕин уонна була киһи ол абааһы буолбун бу киһиэхэ үөр киирэр. Ол аата абааһы туга майгыта киирэн киһинэн дьатан киирэр. Ыһан былыр инньэ дииллэр. Онон дьэ бүгүн ити туохпутугар бүгүҥҥү кээмэйинэн кээмэйдиир буоллахпытына ити психология вопростар эгин туох да барыта ити тугунан киирэр. Итэҕэлгэ түөрэ барытыгар сылдьар. Ол иһин ити үөтүү диэн, ол аата букатын умнуллан хаалбыты үчүгэйи да үөтүөххэ сөп, куһаҕаны да үөтэн таһаарыахха сөп. Ол иһин биһиги холобура оҕо оҕону иитэргэ киһи бу иитиигэ үлэлээһиҥҥэ информацияны сөрүүнэн көрөн сөп оҕустук дозированно бэриллиэхтээх. Бэлэмэ суох киһиэхэ тугу биэрэр сүрдээх сэрэхтээх. Ол иһин буолла этэллэр, иитиитэ суох киһиэхэ. Невоспитанному человеку нельзя давать знания. Былыр-былыргаттан оннук тур. Ол туохтан матарыахха диэн этиллиэ, просто бэлэмэ суох туттарга. Холобура кыра оҕоҕо сытыы быһыччаны туттаран хаҥа хаама сылдьар оҕо ыыттаххына дэҥнэниэ дии. Ол тэҥэ. Хим биир биһиэхэ өйө санаата чычаас киһиэхэ билиини биэрэр Биир-икки кинигэни аахтым мин барытын биллим диир дьоннор бааллар. Киһи билбэтэх туох да үрдээх отунан Ян олоҕуҥ туххары билэ сатыырын да билбэтиҥ үрдээх элбэх. Ол иһин буоллаҕына бүгүн холобура биһиги оҕону иитии диэни уонна үөрэтии диэни букатын иитиини үтэрдибит. Иитии үтэн турар. Ону аһаҕастык этиэххэ наада. Холобура, биһиги бүгүҥҥү төрөппүт хассыарда тэкиэһэ оҕото утуйа.